Hello guys, aji toh moi etu gear change hikai dibole ase. Aro gear kina kina change kuri etu sob dikhai dibo. Up te kina uthi, bishi bhag toh gear kina change kuri etu bishi huti thake. Etu karne aji moi dikhai dibole ase kina change kuri. First para last tak sai dibi. Sabi. Etia moi toh gusul kuribole jai ase, hoile bi gear change kina kure, up te kina uthi etu dikhai dibole ase. Chalo guys, etia start kuri dibo. Etu gear change toh yate etu left side la toh etu one te rakhile toh up te uthibo nimite, aro etu two toh plane khan ke cholai, aro two, three toh na bishi bhag toh up to one te cholai de, age laga side, age side laga ase de. Yate thing baitul mara jaga de. Aro yate left side te toh gear one te rakhile normal hobo. Slow berabo plane te hoile bi, up te hoile bi, up te toh one te cholai de. Etu right side te wala toh. Etu. Aro etu seven te hoile toh speed. Aro yate bi, yate gear seven te rakhile, aro yate toh three te rakhibo lage. Plane te na, etu jaga te toh, etu toh plane te rakhibo, seven te. Aro yate three te rakhibo. Speed bolabo nimite, plane nimite. Aro gear change kura time te eneka baitul toh olop chari dibo de, etu piche te gear pat change kuribo. Ena nohoile toh, ki asile, tai la chain toh bia hoi jai de, bia kuri di etu karne olop normal na, baitul mara time te slow kuri dibo lage, etu piche te gear pat change kuri dibo lage. Ena nohoile toh ketia bi chain bia nohobo. Aro ketiaba toh eneka gear change kura time te kiba kuri di de. Etu sabi, speed bolabole etia moi dikhai dibo. Etu three te rakhise na, etu speed ase de. Aro etu bi left side la bi, etu seven rakhi toh speed bolabo. Etia toh speed kiman bolaile bi speed bolabole paribo. Hoile bi moi brake iman bhal nai, etu ha para aste aste kuri dibo. Etia toh brake ekta side toh khotom hoise de, etu ha para. Aro gear namai dibo, slow kuri dibo. Aro five te rakhi dibo, five para cholai na jabo. Enia jabo. Gear change kura time te olop normal na slow baitul maribo lage. Ena hoile bia nohoi. Imane dikhai dibo.